สมเอตโมตะนีเนโมตัสสะทุกขะเวตโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะทุกขะเวตโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะทุกขะเวตโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เนี่ยมัทโธรัตนัตยัสสะขยมพระกรุณาเมจฉาสมเลยกลมบองกองอัญเชลีกรุบนมัสการจุมพัวจุมใบในพระไตรรัตน์คือพุทธรัตนะมวยธรรมะรัตนะมวยสังขรัตนะมวยดาวิสิกรีกรุบเจริญทลาดับปงปัวบุพพนครนองโลก สมนมัสการถวายบุญคุณจุมพัวประกันจากกรุปองค์ชีพระมหาเทระเพื่อสิกรีรับอ่านจุมพัวเอวสาวโลกเนตมีนอายุในบานสดับลือสมเลงปทอวิเลกะนี้ตายสิกรีกรุปนังดาวสิกรีกับกลายปุ่งปัวปีขยมพระกรุณา โรกีเจวันตรายยาจะอุปานาเจอุปัตวีปุตติฮีติอานุพีเวเนตดอยอานุพีในเกริยาตังบอดนมัสการมีนเปรียบพุทธรัตนะเจดามกันในนี้กระสมกาปีบัญชีบังนอุปตรุปอุปวันตรายตั้งลายตั้งปวงเดกาดมีนขนองสันดานตะปฏิปุกุลจะ กรุปรองตักจัดรบอโลกปุตบริษัทยินยงประสริตังอ๊อจึงไรอุปตรุปจึงลายตังปวงโนสมบวิเจเจงไงจับตังปิเปนิตอเรียงเตอิตาวปรังตะหมังเตเสสามิติเตยอมปีกาปรุปเฟบอนมาสกาดอสังเขปแบบคลีหมกปนเน ดำเนินดอลรุกยมเปรกการณ์มาเพียบหนึ่งอรตเนียนในเปรทอติสนาดำใบสมได้ประเกณฑ์ใจจุนจุมปัวพระคุณจะกรุปองยิ่งยมพุทธบริษัทประสริตังอ๊อดำใบหนึ่งสดับยกพลานิสังตามนิสัยเจริญทลาเรียงคลุน วิเลียปรกนี้คือจีปรกไงเศร้าปรำบุญโรยไข่กระดักชนำมุมมีชอสะปุตตะสะกระไรปีปอนปรำโรยหาสับปรำใบตรึงหนึ่งปรกไงตีดอกปรำไข่วิชกาชนำปีปอนดอกบุญพิธีบอลนี้คือปรารบเพื่อในเกหะทานในศพในหนึ่งพุ่มทมัยสังกัดตะเมากรงตะเมาแขกกันดาล จะเตียนประเทียนประดามบอนเมียนลูกใส่ปรุมใส่ปื้อใส่จีเพริเยในศพลูกซนสุวรรณรัตน์นังเพริเยปรอมแต่งบดลูกเซิงเมียนห้องนังเพริเยปรอมแต่งบดลูกใส่ซนสุวรรณระนังสปามไม่ปรอมแต่งบดลูกซนสุวรรณรงค์ถ้าเอาคะแนนบานมูลมติคะแนนจะไอกระชั้นปรุป ประดามเทวพิธีบนกลมรบควบปรำปีไงหนึ่งควบใบชะนำจูนอบาสิกาไม่บุญลีผมเปิดไงจูนจุมปัวดาวิญญาณขันดอกบานโลกซนสงหะได้แบนเทวมรณะกาลปีไงอัตติปรำบุญใครวิชกาชะนำปีปอนดอกบุญวิเลียมเมาปรำบุญ สามสับในตีปรกขนมจุนเมยุหาสับประมวยชนามดอยโรกีปีดอะไรนี้วิเลียปรกนี้มิจ่าเตียนประเทียนบอนตังอ๋อได้เมียนสตีเจริญทลาจองสดับในปทอติสนาเตบันอรัตนีองขยมกันนาธรรมเพียบเอาเจียธรรมกถึก สมดายทอติสนาใจประเกณฑ์ชุนเจธรรมเตียนสำหรับยิ่งโยมเนี่ยสดับในตีนี้
nâng sầm rạp nhiệt nhôm nẹ sẽ đạp tam bỏ vật sụ nồng nệt tí ọp rộm chỉ vật tam cần lông của Phật Tử Sát Sơn à lấy dương mơ bọn đi cầm rụp rầm bì ngay có bọn slap cầm rụp bầy chân ám có slap hãy bọn đi dương phơ bà to khá nè phơ bà to khá nè ọt chọc ấy. Nhìn nhóm thơ bà to là hốt ở chọc về bọn nó nặng bà chạy buôn bà cắt từ nhu tẹo khởi nà nụ bà tiên hơi đứa có bọn cả thân bọn ấy chẳng hạn đang dương miên ti bà chọc chứ bọn đang mệt mà tha mình chọc bà bọn bà tháng ngày mà rồi tháng ngày khụp bảy chân nằm vì ọt chọc bà rùa bọn đi vì bọn cầm ở sân dương đai dương sao miên bọn đang đài à lấy nhôm ngày nấy nhôm phơi chuôn ở bộ mà đài nhôm đó là xa cái đó con chào nhôm thơ nhôm vậy nhỉ mẹ nế nhìn nhôm chưa đấy chưa đấy đang ngày chưa lên lên sân ta chưa hay đó là bê đặt ma tê bọn nhôm ngày cõi và cõi miền này tê bọn đặt ma vậy và anh đang viên chẳng để thà bọn đi cứ việc bọn ọt chọc ruột bọn tỏ nhôm pro nhôm sợi nhôm dây nhôm ta nhôm khmer nhôm chặt miền bọn đang tỏ à vậy để dương tư kết nó cứ tình tâm đừng miên bọn nắng cứ dương tư sạp đôi khi chẳng ta mình đang pê na vì liên na mau na để dương tư là bọn ạch tập hiệp ni từ chào ạch tập hiệp ni hai từ gió ạch tập hiệp mấy dương ạch bàn đăng bàn lư tê hãy con rùm pưng mà múc con rùm pưng thả anh ta hai chị đòi cha bàn sạp khó hả cả rùm pưng nhé khó trùm bóng nhộm khoái nè đồng pưng hay slap bị khmer mà còn nó đâu dương mình mà mình chạm đò chạy hay nè chạm đò hạ sập học sập chạy sập về nè hay sập ngày nâng dương khơi nơi chung chung vinh dương nè chung chung vinh dương nâng để ta lia chào dương nâng chạy nè tại dương bán chạp ở đó nhưng chạp ở đó để nè rua chạp ở đó thì anh thơ ấy anh rua tư anh thơ ấy cho anh sai lang ảnh thơ ấy cho anh rô lôi ban mà ảnh thơ ấy trả khai anh ban mà ảnh thơ ấy cái đó nâng tê ạc miên kết rương anh ngọp tê mẹ nế vì ạc miên ban kết ấy tê khởi nế kết ở lớp đôi tiêu họ trả khai bạc màu thả bây giờ rồi đồ là mà khai hà sốc ảnh kết ở nè hà sốc ảnh kết ở nè mà rồi anh tục ở nè mà rồi anh tục ở nè chơi nè tục ngọp miên ớt ớt ở bàn tụng ngọc ấy, bàn ở bay nhỏ hay ở tụng ngọc ấy, đó, anh nghe để dương plek thái dương đứng với chỉ vật am mà tạ, cà pi khôn ai nơi ruộng, che cà pi sập ruộng, ruộng này ruộng nô, tiền lịch tật, tiền sầu mau khai ở lung khai đua, rồi từ tu tiên khai vừa cro kịch té plek thôi bon mũi tụng ca phía sạp một đỏ plek là trong nặng hãy ca na plek hay mình sưu lê nhận nhau mình sưu lê bro lộ ngọp ní khuyên prap dương mà mát tê nhau nhận lộ ngọp ní thà khô khơ của bán thà chật lo của bạn thà khô khơ cứ ọt prap dương ngày nà mau nà để thà lộ ngọp chật lo cứ lộ ngọp ở dương mà cả mà công tầng ngọp mà bán cắt mẹ lấy nhận nhau bởi dương được khơi lục ngọc cứ lục ngọc chật lõ bàn lục ngọc nó ngồi khuyên bàn vào bà cả bởi ớt lục ngọc khuyên mặt bàn vào bà cả nó phùm thơm mây dừng cắt đặc mau krong đặc mau này tế đời xa lục ngọc chưa đấy nhìn không chưa đấy tại bình dưới vì rưỡng chất ạc rõ lục ngọc ớt bạp mau bạp bê vỉ lia bạp ngay thầy dương trơ sạc mau ná bê ná vỉ lia ná tại dương còn phê lộ ngọc này cứ nơi chủ môi dương cực từ hàm đọa trên chỗ
còn phây là kêu tan mau nữa đó nơi chỉ môi dương cướp tận hàm đỏ trên trâu rực cả nơi chỉ môi dương ngày trăng cả nơi chỉ môi dương bạc lan còn lục ngọc nơi chỉ môi dương chi một tô còn lục ngọc nơi chỉ môi dương ấy ta plát lục ngọc vô à anh để dương trời kết nó cứ kết pi ba nhà ha chỉ vật để ruộng nơi sập ngày ní ta miền ấy khát sầm đạp cà pi môn đường lục ngọc một đỏ tham ăn lợn lang được không bổ vật rồi bao ba sọ sầm đay bẩn to được không tì nỉ tết được không tầm na sạch hương rồi bao ba sọ mở rúp một thái chia tạ sự tổ ri của ba sọ để chia ở ba sọ không lồng đặt lịch riêng ti mà phây của môi ở ba sọ nâng để chia nẹ chạt chia không của Phật tử sa sơn muối bàn tay để xa miên ạ cổ xa là cắm xâm lạc bầy đa luôn có đoàn nữ sẽ cái đầy tốc rồi hốt mà đoàn bê phải chật bàn này bắt đầu bàn này dây ổng bì ổng bà sọ để chơi đá thla để rì rì để thơ vư nữa không có bột xa xa nà cơ đoàn bê để cặp kẹo luôn nó không miền nạt đôi và ăn miền nạt đôi chả chia đá sở tổ rì nâng tì và bà đã chia đá sở tổ rì nâng chi bột rồi bà bà niêm vê tê hay và nâng bà bát bâm bà xa ri thay đai à chết đa sở tộ nê mà chạp cầm nát nhịp nhôm bột bò đất sạch bê mà chạp cầm nát mà đai tăng cơ lắng chanh nhịp nhôm đai chanh ấy đấy lúc gì mạch sạch thlọc miên cơ ọt lưu mót này mà xua tam thì các là tam đai chanh cơ bò bê mà xua gì mà cả cơ mà tăng chanh cơ đấy là ngày thành chân mau dương thọp tranh xong ở ma đem lên câu này nè đây là pê tranh cơ rồi bò niên về tê hay ca ní cứ ăn men clean ấy cái đang bị chiêm phải đây vậy ở tập ban phát chiêm phải đây tích lên clean này đó phải phải nhôm bánh bài tranh cơ clean vai clean mà cả clean ấy chẳng có về đấy nhôm đó nè đây là bên niềng ấy tranh cớ và ca tây chỉ rộp mũi bằng bàn chim ở đây nó gặp sọc tờ bằng bàn chim ở đây nó gặp sọc tờ tại bàn chim ở đây từ bàn về nơi sọc tam hiên prap ở đây và khu khâu pê chứ này nhổ trầm và trầm khăm mọt sủng cọp chân tôi bây sợi khuyên rằng mấy ca lang ở đó ấy còn mình xây lưu mặt ở đây đang thạc nhóm nâng trời ca chìm ở đây ạ trăm trăm dù tôi vừa cài ở rộp hàm sạch cài lương hàm đầy hàm chương để xa tế mình hiên lưu mặt bà nào đó bỏ để dương trọng bà nổ chân bàn của bà bà mở xa chỉ press và mây bỏ bà niên về tê hay ní chôn từ rớt à kẹm hài xây xua mạch tớ một cha ôn bài đôi mình sơ là o hàm sạch hàm đầy hàm trường chân và miên rộp ấy đạp bòn mau bài ai đọc sai ấy ai lây lót nư cho nên nam môi mình pin và tay giấy đạp bàn nhưng đi tha đặt chặt cái nhổ vô clean pi cả hơi thật không mà cha mình cua xong ba ấy đừng tu mà cha bòn tê tăng bị bọt nên mà chạp cầm nát mà cứ sợi khuyên để chiêm bong và nọ nè đó là về tổ ban con bờ xa đi nít lục tập tổ vinh đang mà chả ổn và năng xóm tập sọc chuyện để hàm đầy hàm trường tập mà chả bong tăng vì du máu từ phây ấy là chiêm và nọ giờ cầu của bật mắm à đầy nè ngay rồi chiêm chảy máu sau đó đặt cài bàn chân ấy nhóm chuyện cái lá cài quá ơi tới phe để gì á bò để phộp tới ban hơi nó vẫn đôi chỉ ò sót đôi chỉ năm ấy về lên cả cái ruộng hai mà tôi chỉ xong một phim lọ một phân lô được chứ này tới ban hào lục hào ra mở ti ta côn đây mà chạp cầm nát để clean để chim vào đây hình chăng tại côn được không ti nâng miên một phân lô dạng mạnh mà mới lựa dừng chui ti cái này với chỉ nô lục hào một phân lô thay dạng mạnh lộ hao mà đáng tia tớ vay tạ bạ tia của bê mặt spicy chú đụ spay
vài cho vài lang lơ người mơ lơ người mơ đầy cho lang thắng bỏ bật bè mà hạt sạt đo chùm ra chỉ vật đồng con lực thông bắt đầu bắt bỏ ông đi bê đai bà sốt màu nâng xùm lạp bỏ ông lang kêu rì đần đà ông rì bỏ ông hài nè tì màu chăng ạ hãy tì ạc miên khói nhộm tì ạc miên khói tì tà râu đùm ông ạc miên mỏ lùm yên mỏ khói đấy hào ra sở mày nó ta tha mấy chăng ta tha cát ta tha lách cư lách thải chương cư chương thạc thạc bông cư thạc bông một lục hào bà cái mình để lục hào sở mày nó đấy sở mày dương đấy có bà cái đấy mẹ nói nhìn nhau mình nơi bà bà rộng bà đi chú vén đôi bà cô na ấy bà bạc nở rô đom xê nối lục mơ hào cho bà hát nhỉ một duyên chánh nhỉ ngày nâng đăng đập liền tôi đắp liền đúng không nhỉ anh chẳng đây là pe ti mau chẳng niềng về tê hay ní kịch tham mình xong cua ấy ti ấy mình đang po bọt môi sắc bài chia màu bàn bọt đài miên cùng nết kịch đình đa mới đi sầm lạp bày đa luôn ấy chẳng anh mình tốt với cô này anh đang tẩm lẽ cô này chào này kịch ta đồng tẩm lẽ cô đang cho lạp tục cô đang ta tục ở nam ơi rồi nhê rồi nhây sầm lấp bầy đa luôn ai ta đang mình tục rớt năm á nhổ rớt năm một phật vô à hai năm mà sau do việc đang ở vừa hơi có hơi hai tới ai cô nó về mình đây giờ môi và ba con về xa chia xoan mây đi lư thả phe để gì bọc luôn vừa tục bọc mình nên bọc để nơi không tiền chẳng áo niềng niềng say sầm nó lại xa co niên niên chăm mơ sao ở hàm sưu lấy chui do chanh nhá sao ở hà im cọp bay ấy chui do chanh tập tụng chanh tự bật bờ dương được không tì nó sạp hài niên đâu đã xa rồi xa vẫn đó là à hà đang hộp chọc đâu kì mơ khó thử là hốt đang hộp à na sao giờ na rồi thế lẹ ngày mới từ một biệt đừng xuống từ cửa xa lột xiến từ đó từ do chờ do ấy nó đông thò anh mà vay ở các ba cuộc luôn này nữa đằng bây giờ cô nó vừa thẹn tai từ niềng niềng nó khẩn để xa cô nó bàn tiệt rồi hốt đó thông tới thứ ấy viêm cả tất này nhộn nhìn nhộn thợ miền cố mình thật dù tới thông tới mình chẳng hay nhộn mà đó tại nhóm mặt thế anh ấy vừa thông tới thợ bạc luôn ai viêm mình thẹn có tăng chật tăng chất thả bỏ sân na bà anh sầm lạp côn đi mình bàn bên đi tế anh nên sầm lạp côn anh bên để côn nâng vào sâu chanh mộng sầm lạp trao là mộng bởi mình tốt ấy ta thông lá sầm lạp vào cốc luôn ai đây chạp vào đầu đằng chấn vào bạc vô mười sáng lúc đăng tùm rơi lúc đăng thần niên về tề hay nâng ai ta bật nâng vào sâu máu cứ sầm lạp trao chẳng tạp niềng niềng sân ông ai niềng niềng mê đọc tầng ọc bê để bọt dương và sốt máu nế từng nó bọt rồi bọt dương chênh bì niềng ở trên ngài ai đã bọt sốt hai màu nó niềng đang chạm tục ai đã bọt và sốt máu cứ nằm bởi cho bọt tờ ở trên ngài còn nơi chết ta nơi chết nâng của miệt đá rồi bọt bọt nâng của cót chưa xùm lạp bọt nâng chào hai bọt sốt máu nằm bọt nâng tử nằm tờ bắt tới nhúng đó con khởi cái bài đăng khlu với bắt con đăng con thầy nè niềng niềng nó giờ từ và sạp xin từ cái lại xin như chân từ chừng trăm bàn bị khai bị khái bàn nằm một vịnh ta nằm một vịnh khơi một bót sát lên hiên sầm lạp nhổ rồi lanh bót thăm mà đá chết chiêm mà đá mình lạch chết đi mẹ nói nhận được không chẳng mẹ nói mình đạch chất đi xùm lạc côn chào chào nô đó, đạch chất một bàn nè tại ở dương khơi bơ đồm yên khla côn cát mà vô cháu khăn ông thông xùm rám vô cháu khăn ông cùng nô xùm rám và nâng về vượt đo coi ấy bà mình tục nô đang ở rương ấy khla thế hả nông không vừa mến chứ hả, nực khơi hẹt hẹt nó ảnh châm rúa vô cháu mến này mà mà chứ ai vừa mến hẹt ấy môi xùm khăn người ta mình tục về đây nhìn được ta được niềng về tê hay niềng khuôn niềng niềng đăng sạch thả con đi
cứ nâng sầm lấp bảy đà côn đi cất máu nâng sầm lấp bảy đà lan cường đi thấy ta lục hao ra ti máu chẳng cứ ăn khóc được mà hãy mà xem này tóc cứ và cọt chia sầm bảy đà luôn tái đời lại pê để khơi côn bay chỉ bay à à chết nâng khăn bắt ơ khơi một côn xa cua chỉ ti sờ lánh cua chỉ ti pin chết cua chỉ ti ri ri rẽ xa côn nâng tục dừng mơ ta lủng non nâng tới dừng đăng thà côn từng lái dừng mơ chuẩn po chuẩn đời đi dừng kết từ đó miệt đa rồi bao dướng thà tôi bay cỏ tôi bay lâm bà tôi bay về tình nghĩa tôi bay cùng sát dạng ná co rẽ xa côn nó ở vừa ruột bàn bền bền nhìn nhau ấy mà xin được tam ở chật mông âm măng âm mông âm măng khuyên được ruột thế côn nóng luôn tại đời chật mà đài nâng chật thì chẹt ờ mà đài nâng priếp bay đôi chỉ phèn đây từng mô lông cư ắt min sọc bơ mở rưỡng là na đang choan là na cắp là na chi vì priếp đôi con thơ giảng mấy con bọc ninh giang mấy con rồi nghe rồi nhai con thơ bạp giảng mấy cần nâng để chật mà đài ngôn đôi phèn đầy mẹ nế nhìn hiểu ờ thôn đôi phèn đầy tôi bây này anh chế có thơm mà đá tôi bây còn anh mình sẽ đạp mái có thơm mà đá tôi bây còn anh sẽ đạp mái có thơm mà đá tôi bây rằng mấy có trận mà đại đôi phèn đầy nè và bà con bà xa nó khơi tha cà nà bọt chỉ ti sở lãnh ta hơi bọt nâng cư đăng tha sầm lắp bầy đá lăng khờ rộng rì chẳng hào lục hào ra nâng mơ đạch mùa ta cua đạc mô ấy bột năng còn mọi thông lăng và cạch bê nhưng đạc mô nâng đạc mô tha ai chết ta sở tụ ai chết ta sở tụ nâng bà này ta nẹ đàn mần men chia sở trâu cho mùi ở bụng bài vào thành chẳng á nhóm ạc miên sở trâu cho mùi ở bụng ạc miên sở trâu cho mùi bây đà đôi à hưng sở cạ để dân club school tập pre ong của li mía lo mua lô à hơn sạc cả món nó vừa cay phê ngày cả món nó cứ à vút được không vé ăn plu ở trong ngõ hoài vút hào ra ti được khen chứ ta thôm lắm cứ mà hai chào được không sầm lấp mà nước sa hào được không trên bàn bày đá nó đã mua cô là hơn sạc này ăn miên hơn sai trong ngõ bắt đầu đạo mình trở mồ mà nuôi mình trở lại trở đất nắng mẹ đấy nhôm nở dường mơ mà nuôi dường mất khoa đã sập phim linh mai sập phim chia bay phung nhìn nhôm sập lưới đấy nè mồ sập phim tinh nở nắng mẹ nè mồ sập phim vẫn nở sập phim để sao bơ chế mà sập phim đôi mồ nhổm tàu chỉ thản ấy chăn tia rồi vĩnh nên anh nó chăn tía và chăn món đang giang mạnh chăn buộc chăn ấy đó vô anh nó chăn thấm tía và chăn chú rụt tiết nó đang khăn tần nã thế nên là khá ớt vô ông chú mô rồi chứ tôi bây đang đàn nền nâng slot đạo và cách tới với một cái đang đàn nền nâng cách đạo và slot tới với một slot nè khá đạo chú mô con chú mô à chi nên mình đang mình chi ở đây mà giờ tha thế này nhớ bà cát chư là hỗn còn đạt một chìa có ngày cát vô tập bẹt chân đang đạt một eo vật tớ cát máu đạt một chìa là còn bao chư đạt chìa nơi để chư lộn và ăn vô ngạch một rồi còn khá đạt máu đạt đạt ở ruột miên để ruột hồi nè ngọt tiệt anh đang ở đây đầy vô một nâng về ăn ruột chân đạt chia ra sợ tổ đang đàn nẹn đang ăn miên sệt trâu cho môi ở bốc ấy tê cả mà phôn chỉ ti sờ lá nhà đầu bao ở bốc khi đang vây chùm tống ấy nhận nhóm phải đẹp xa côn sờ lá côn đang vây chùm tống đấy nó khơi ta và bạn con mà xá đang đặt côn đang vào làng kêu đi tình đam đi chẳng lướt đầm này môi ở côn miên đầm này nhà hai còn mọi ăn miên một mặt ấy sắc nông vàng lướt láng chía pre mà ha ốc ở rai nhôm ủa bài nâng nẹt nâng bật top sẽ đạt nâng ngày trên đất khơi là đồng này ở nâng thôn mình lăng thay mình trong vô sầm bạch pi bày đai thiệt tiền tai về trời ạ của sao là cam oi phở
cả nó miền bị khổ môi và ông mua tha tê và toạt nhận nhôm thọp đạp lục tê hết nó lư tê và toạt thọp lư đấy nó tê và toạt nó ngó nẹt lên trường chả khoảng à nhộm ấy tê và toạt đấy cứ chịu bong phôn chịu đồn môi chủ môi đồng phê sao ma sam put chịu ông mà cha tê và toạt bong pro và cát liên bầm bìa bật kịch tam xài hao tiết tê và toạt đấy trơ bong thay phê bật kịch tam pui bô tiết tê và toạt trơ chịu đồn môi phê liên ạ mật tá hay nâng và bạn sẽ đây sẽ thôi tận nè ở bọc vòng bày đà vòng mình bằng phôn và cát và bạn sốp bọc cốt ở bọc độ bò tê và toát hay nâng lên mà dí bằng phôn và cát vẫn chẳng bằng nhiều bằng phôn nhiều phôn là nâng mình sẽ đổi mùi mẹ đây nhở chẳng mẹ nè hay nâng phôn pi hay vòng mình sẽ đổi mùi vẫn chẳng chẳng bậc kết bị sai hao đấy cứ chỉ đổi mùi hay bậc kết bị sạch nè phôn thay bằng thay tại vì chỉ đắc với ắt đôi khné nè nhở chỉ đắc với khóc khné đôi tham lực lang hàng đang chẳng ba nỉ dây dùng pi pre sẽ đây sổ thâu tận nè nâng và ba sổ của put với men chỉ đắc chẳng để tại ba nỉ dây dùng pi côn máu ban pre và đồng po được sát chỉ pre sẽ thoát chỉ đắc lẽ cả nạp sinh miền mê ta miền cạ rồi na miền mụ tỷ ta miền ở pê kha ta đầy lấy tê và toát tăng vì cá máu đá banh đã sạc khô khứ rồi hốt đá trôi tự bố đăng đá vào ông ban tra chiêu của Phật trong ta đang tầm này của Phật bị vào ông đấy tầm này đang vô bị của Phật anh làm chiêu của Phật mà đó miền bò đã sạc chả đàn miền bò đã vào chả đàn tân đang thôi chẳng bách ông vỡ ban nó này nhộn toàn tại và ông một công đại vật về lục văn cộng đi chỉ cư đại chia rám rồi bỏ và bài phun bồi xa nâng sang thay và ông hỡi tề và tát đi mà đăng tơi thôi chẳng mấy ai sầm lấp của bột ban chẳng miên tay mà sầm lấp mơ ta là ná miên ẩm nai là không đau đan mẹ cả thẹn đi ẩm nai đẹp kháng nơi lơ và bài phun bồi xa tay và bài phun bồi xa vĩnh quật co sang vọt phòng quạt xa ma tiên sân phòng đập đề đồ mên vực phía xong đầy thô phòng thơ sẽ cái đây là o chá ra hơn tiệt phòng tí em cao tế bật tà mạng mạng nâng được tẹn tôm và bát tôm ở xa chẳng bách ông mà cho chôn dương nằm bây xong lập và bút ọt cạn ta là nam mên ạch tập bồn và tòa tiệt xong lắng tất vào khơi con này tôn bò và bát tôm ở xa nó cứ à chết ra sở tổ năng này bây chùm tôn à có tờ sai cục cho môi câu nâng tay sai cục cho môi câu tê và toát trẻ trẻ vì chia lộ cây ấy nhóm tê và toát nâng trẻ bà thân đang sọc sọc chìa mà nó không chẳng chồng là tư gì bút bùm lẹt nâng này trẻ hẹn nhé nhóm ạ bà thân đang sọc sọc chẳng chồng là tư gì sát sát bùm lẹt nâng tay bà thân bởi đi chứ bắt chồng là khi ông thôi chứ khlá khlá bùm lẹt nâng tay bởi đi chứ bắt chồng ơi à thma nâng tay dân đá cũng đá cũng phải lẹt nâng tử chẳng khơi khơi chết thừa nâng chẳng hó hó bởi ọt miên tỏa tê và tỏa tại chuyện đời sở tổ của mẹ rì nên khơi chùm này đăng ở bà tê và tỏa nâng đôi chìa và xa hơn á lò hơn á chẳng là khơi nâng xong xong bị khổ tê và tỏa nâng thôi chứ bụi mạng nâng hóa thôi chứ mất phẹt chẳng chê hào với chìa nâng đai chui bởi riêng chui bà hát dương phong ấy thế phải không? Tôi gọi là thma nhá, thma tình yêu. Thà bà ông nâng xài cục cho bà ông nâng cư vụ ọt miên khó hội tên nâng bà hát nâng bà riêng ở dôn lợi đăng vì bà nhà nâng. Thế là khi chia mật phẹ của mẹ cả xài cục nâng có xài cục đời xa hướng xài cục khó nâng ai nhủ. Tê là chô là kia xô nạch mên tên tớ thì khổ tê và tọt ní dục ở rương nâng tử tú đó ai chia đời sở tổ của mẹ nâng bỏ bật bởi đi chở bật bởi đi chở bật ọt đăng tê bởi đi chở bật đi ná sát lõ lẹ thở nạ ấy trăm trâu ná mừng mặt ná bóng á bà sân ở lang cơ rô ngô rít nâng cư lõ thơ mộ anh ai chạy ní cư lơ bóng ai miền đá đòn bóng thế
Ta lời này bọn thôi ấy một cách xa. Hôm nay bọn hạ sát nó lời bây đa bọn. Hãy đặt tốt ở dũ. Ta ổn bây đa bọn tới bọn cót chía. Hôm nay đi ta đó là phê giờ đi của má. Vừa phê giờ đi của má. Của má con mùi tiết nó nhóm phôn bọn. Vừa con bọn bánh tay. Nhưng nâng con rồi bà. Niên bà tung bà tay nó thế. Vừa phôn mùi tiết. Tại vì hướng phôn ấy cứ lỡ là chiến đa sở tộc miền nạ đỏ. Chẳng bà ông mình rưu tên á. Đồng này anh chị sẽ đách cơ hội rì ní. Và cọt chia thẻ đo lạc phê giờ rì của má. Chẳng bà rì cho bọt ọt á. Mình nói bà rì cho bọt bàn lãng tế. Hay bà rì cho bọt trường mơ bạch đa. Bà rì cho bọt đốc mình sở lanh. Bà rì cho bọt tròn nà tế. Chẳng bà ông chưa tam ạt má. Ạt má nâng chui chú rôm chú đen bà ông. Bế lê bà ông lãng chị sẽ đách Atma nâng chay gom lăng khlai. Đâm bay vô tư xâm lạp bộ put Atma lăng chìa bộ put đè. Cái nế nhộm. Nế đó là bê lái bất hôn tạm. Chả lời ơi Atma thương mạch. Mình thương mạch bọn xâm lạp bây đa bọn chào tớ. Ta xâm lạp bây đa bọn hãy xử lại. Sẽ đạch nâng cư nâng lơ cần nạp đây bọn hãy. Mà hàm nay nâng. Bạn đội chật nhộm. Chổ khuôn anh chị ốc bà đá. Mình tập miền ấy miền cầm lăng ấy côn sẽ đánh na cái một chứ và đóm si su từ khné chắp bay đa khuôn ấy nâng vô tận đại cục từ và nè bay đa chôn cục nhôm miệt đa niên về tê hay nâng cất phe thả khơi đấy từ dễ giờ môi xoa mây nâng cục ạ mà cha bon đăng ai ca bị ai nhôm sầm lạp hai tăng bị mê về hai bạt hai. À lần đôi lục hào thì mình không men. Dung á nhộn. Mà đai giờ bốc á, bê con phơi chắc dung á. Nhìn nhóm, tần áo bờ rương đang miên lơ nhóm của nhóm dung á. Mẹ nói nhóm nợ. Sở lành cho ngóp. Sở lành tư lếp. Bài giờ trông mà cho con chạp đạ cục xùm lạp cho lần đai mà đi. Là nám khắng, là nám dung. Mẹ nói nhìn nhộn. Giữa từ chô cục. Không biết ai là nay chôn tôi mơ vào bát bông mà xa tôi có. À chia đa sở tốt ạ nửa nhát. Ai ta bẻ niên vê tê hay chi miệt đa dưỡng chôn tôi mơ bày đa bàn. Cái đau vì năng không biết ai là nay chôn tôi có. À mát và đau hận. Mà hà thật ấy. Bình bực chả chả ấy. Không biết ai là nay chôn là mê tọc mê tàu như ớt không có. Bởi niên về tế hay ni dùng riêng rộp tu xoa mây. Cũng hóa rộp bọt xoa mây. Đàn bói khuyên mà cha xâm lạp bọt nâng cháu tăng bình nơi khuyên ông bùa. Ba xâm lạp mà lọc miền rương đang chăng cạp miền làng tế. Tại đời lại. Khi chạp bầy đai cho mà đã cục hái thì là sẽ đạch. Chỉ sẽ đạch sau đi xâm bạch. Tại việc tư. Vì tư ấu hồn toàn ngọp á, nhóm lãng ngọt bình sật á. Bày đá vùng toàn sử cốt á, lãng sạch vùng toàn bình sật. Vùng toàn bình mục bình mọt. Bởi bàn bày đá sau khi vùng cốt á, đủ sạch hiện bình mục bình mọt tình. Thế nên, càng là tự hay nói nhóm của lão hai. Nên, cái miền bộ phân miền ấy ai. Nên, nỉ dây một tí. À chia đa sở tổ rì nâng xu mọc nẹ dìm cục. Bộ chmam diêm cục. Mấy tớ lục nè diêm cục. Bày đa là bao dương sau ti vùng cốt nâng. Bà phật bỏ ổng. Bày đa bỏ ổng mình nghe sau ti vùng cốt tê. Rương ấy. Sau ti vùng cốt dân bách bà. Miệt đa bỏ ổng dơ bà sẵn ngào cho sau cho rồi ngay nè. Chọ cục chân bà dơ bà sẵn ngào cho sau cho rồi ngay chân. Miên bàn sẵn cốt tê. Nâng rồi hốt đo na đo nây nô. À bằng chân. Chập vì ngày đi tới bạp bầy đài dưỡng. Chô tư bán tài hàm dù hai chô tư. Nè nhộm. Nhộm ơi. Mà nó hát tài hà tài hơi thơ mệt. Hô chết tài nhộm. Dù hai tư bán tài là cái lên. Dù hai tư được luôn tài thơ mệt. Bán sẽ xào bầy đài nụ. Xoà mây nó bán ấy xào. Chân cả nó niêng miên là bệnh. Bày chương sẽ đách về miên à ngơ. Tư được túi rồi. Do à ha nâng cho tụi bốc em mọt tới nhóc chô là nóng xoài chương nâng tầng. Chẳng vợ tầng pi nâng vợ là mô mà chạy đá nhộm.
đôi hôm nay đi xịt đây xịt clean không sáy chướng có ta sao đấy nè nhộn mà đôi dương ca clean nhôm thọp chòng cắt chỉ non nhôm cũng sát mình chăng là nhôm mà ta từ lâu mối của chăng ngành đấy nhộn mẹ nè đó từ lâu mối của chăng ngành pe khai năng tập của bo ta tự sắt hay năng copy về crop lên hot bay đôi châu chăng ngành à năng dương ọt đó mà lưu dây ta dây nó được thả chỉ đoàn quạt ọt nó cứ chăng chẳng bảo mà xưa một cao cả nắng nó sốc chết một cao khối khó phong của xu kêu được cao chỉ đoàn nhôm cả màu bạch phải âm đấy đâu đội thu đấy nhở nhưng cần mở cả nắng nhôm ta bảo bạn chết sao đánh cùng bị xa đi nó không vang ọt miền nó không cục miền này vô ấy vô tạo niên vô à ha đã không bày chương sốc chết chạy hay sao chứ nhìn nhầm sao chứ thơ tầm mạ nâng mình ban du của mạng ngay phong cái lọc mơ khơi tiên bọt này nó à chiên đây sẽ tổ xua mà nẹ cục mà giấy bày đài dân xoay tiên một cột nữ nữ tế bảo ông toàn xoay tiên một cột cảm toàn ở vô à ha chỗ tớ của mình à ha lớn bật à ha hói nơi vô à ha đã không số bày trường tiên à lớn chạp thì ngay đi ta tớ bảo mình đài dân bẹt số bày trường đọc tục của mơ vô chỗ đó vậy chương tục tiệt đại chương là tê bạn nhiều bạn xây đại là ở mà đòn lớn cái chai cho vậy chương bạn mà đòn lớn cái chai cho vậy chương bạn chương men về thi xa tiệt nhiều và niên vt hay ni niên do cả hà nó tục bốc hà ở mất hơi và lại cho học luôn đúng không ấy bé à bị lơ chuyện chừng thế đấy nhớ không chồ tới vậy chương có ớt ấy có ớt tại chồ đó không cục hôm nay đây sẽ đây xây clean rồi bao xa mấy sóc chất lên là hà nâng khu nâng nâng nhộn đó tầm mẹ nâng anh dư tức cái khơi tiết khơi tiết phải đi cho bọt đây nó phải xu tiết ca ban sửa cốt thế nâng đây phải không nâng là hà nâng nâng phải mệt đa phải không mình là bệnh cụp sọp chứng rô bê na sau khi một cốt à lâu nâng vô là hà mộc và lạc của lô khu tiết nghỉ tế phải không anh nghỉ tế à bà thả mạ nâng ngày cơ đói chập thì ngày này tới chụp ơi miệt đài dương chôn cho đại khả chọc nhôm ấy ta lấy ơi chốm chọc mẹ nấy nhôm nở chọc chọc mình sẽ tiết vào lên nhau chôn đó chôn tam nam mẹ nhà tam vinh gồm cơ đấy mẹ nấy nhôm nở nhà tam nà cơ nhà lọt cơ chân chập thì ngày nữ tư ọt là hà bề mặt bầm bị sa ri nó không cục nè ruột ban bầm bớt ngay tiện nhở lốp đá trong cầm phe vào nia không cục đá từ đá mà hay mơ bị cục từ cả lại và quan là cất mơ khôi cho bà trẻ nâng lên nôm cây chè cột mình để sầm mai nó đấy nhôm ta là lớn nắng á xong một đi là lớn để cho cả lại cục nắng nhôm mơ tất khôi cả lại và quan là cất vào nâng lên nôm cho bà trẻ còn là cục nó vừa về mềm chỉ cục tiện cả lại nâng cả lại cục trẻ đó cái quạt cái lấy nâng tục là nâng cục hay dương mơ tới lớp nông kia cốt mơ nó khơi cho bà chăng mà ngọt mình spin phân này mình ấy đôi khăn ông của pi lúc xong đây chăng nó đôi khăn ông của pi bà ông xong đây chăng mơ tới bà con là con bà ông khơi bà ông bà ra xong mây bà ông tiếng bà môi bà ca nâng lơ phân ông kia cho cốt nâng chùm ra anh đôi xịt đây chứ đẹp là bụt thiên nó sẽ tệ thăm miên nó sẽ tệ sang kia nó sẽ tệ chúng ta đang rưỡi rưỡi áp sau đi một cột áp một phần thế này nhóm đầy bay tệ bao lộn đi chợ bắt xua mà nẹt dương cục tiền mấy giây bay đài dương sau đi một cột nữa nữ tế bọn thả áp là ha thả miên là ha tới việc nghi thả áp là ha hãy đang ở mấy bàn lộn nghi sau đi một cột khi ông bọn khơi một phần thế này đau tử đau mau nó không cục áp nghi sau đi một cột xong sai đời sai chương nâng đồng bóng là hà nâng khăn nâng chương nâng tớ bà bá đã chết ra sự tốt bình chí ôi nẹ cao sọ vô cầm bắt máu à bà bát và mọi đà ở ruột nhộn thở à bà bát cháu việc bà bát nâng à tầng song khang à là sự cái đây chư chạp dàng ná cho có về một cái đà ở về một cái cho a đôi cái đấy nhưng mà làm bao đôi cái chân ta hỏi thưa mày
Ni cam bỏ lộ bia tay tạ phong đai và bát bông bia sa nô. Đại sa ca bia đất tay chịt nâng lộ bia tân nọp chương anh yêu. Bia tân nọp chương tân lang ti ghi group saka rạc bầu chia. No, bia tay tay chịt nô. Kịp trap tân kèm ai bia tay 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 chẳng ngày bàn dương tăng ở bị đau mà ở tại châu vạn thì mọi bẹ sẽ phải trương châu lên đó lang lơ sờ la lang lơ phải hi lang lơ cột lộ ta cầm ngói mình cột tha cầm bẹ sẽ phải trương lang cột lộ xong lọp lưới đấy nhau mấy nâng ta cầm ngói cột tha chăng thấy dương sờ máy đau mất bờ sân này dương châu vạn dễ khát đó thằng phong thui đó cầm hiến tê khai được ba hãy bởi chi con sắp chết cho bà đà hà lơ đi công châu ta miền phá cắt vọt đây ta lục anh kịch một chút kịch cái hà lơ chùi bán đấy nhô mường đã cắt vọt bà đà đi để chấm nhớ ngay công ao đập bẹo mộ không vọt thiệt mẹ đấy nhôm nọ phá cắt vọt an mộ sẽ bắt tập hiếp cái đài đòi nè ớt đấy vò bòi lệch bạt mộ là hồn mơ đỏ cõi mất phê cho tụi đó rồi ăn thăm bà đó sọ bàn đó bà đó bà đó bà cái bà đó bánh tài cửa rộp sạc ca rã nông cà nó cứ ti cửa lãnh này kia cửa rộp sạc ca rã lốp bẹ tà nọp chương làng trâu cam chị ạ của sao nâng mà ai quạt lốp nâng trâu vẹt bà bàn vẹt bà bàn tàng son khang nâng chân cõi máu soi ti một cột tên đã lấy rồi trái soi ti một cột nhẹ diêm cục nấy có cây sợi xe thì khất đây cả xa môi và đi cho sát nhau tới bềm hạt sát ở chia đất sạt tụ nâng chọn tu nơi sực đây đi chơi riêng thá bềm bầy đá rồi bao phẳng bàn soi ti một cột hài sao mà bị châm mà ngay nó côn bao hạt chia đất sạt tụ vào sâu đáy nhổ côn bao lột nâng và cao tấn cao đang ngày nâng mẹ nâu ai cả lấy phê để diễn à lấy cả lấy mà hai xây khuôn ai nó bóng thể nằm đi chứ xa mà prap tập bóng bàn bột bảo hài đã là bê mẹ đi khăn ông cục này tất kia xe tất tập bóng bày đà bóng sau đi bằng cột hài chẳng là đi chứ xa pi nâng mà chụp khăn nên là phơi chồn nhộm mà chụp khăn nên là phơi chồn có bị thị xa khăn nè ta dương tiền pi nè cua nâng tôn bệnh hạc sát ở đằng rương nà môn bụi rương tầng phí xa rương lọ tầng ốc rương mối cứ lộ bàn bọt bỏ rương mối tiết để lộ bong thả ơi bạch đa lộ soi tiên bằng cốt ở lâu sẽ cốt đôi bằng nón hai ta dừng cua bô rương nà nó kể kê tầng miền tập bô tôn bọn về rương bọt bỏ sâu môn nó rồi bọt nên lộ bà hai chia sở bay bà tây kháng hả rương bọt bàn bỏ sâu môn nó bởi vì cái này tu là rương bọt và sốt môn tới nhổ nóm bởi vì xa chôn tầng phì bởi vì xa tìm mối tu tha bọt bật bởi cả là nà bởi hàm hạc sát chỉ vật đồng con lưu thấp bồn bọt ở đó bọt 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 bàn và sốt thai bọt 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 nệ lưu bọt sổ bái chết đấy nhổ thật sổ bái ơi sổ bái cho cả là anh từ cao từ bố bày đa anh lưu ở rương đang đang lục sợ bay chẳng hạn nó khơi bày đa phẹt tập sợ bay đôi từ khi nào lên vị trí ơi nè nó cục gì đo lên bày đá đi tháng đo mày cát và đi cho xa đi mà đo lấy bày đa và hóng sau thì một cột bạt tại hại slot chặt nhận nhôm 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 ơi vừa hô chặt ta bên đang khôn ai nhớ này nhôm à bây giờ dương minh cô nó chạp đang đang khôn ấy chắc cả anh cả máu tay bầy đa anh sẽ lại anh chẳng ổn bầy bầy mình sẽ lại anh mình chẳng rồi đang khôn anh chẳng áo cái đo lên bầy đa miền toàn này nát bầy bây giờ xa máu tay bầy đa soi tim một cột bạt thời chẳng ai bàn côn côn sập ngay đang chẳng ai nhổm cá để quạt đang toàn miền côn đang vào bạ đi đang này nhôm phở nhôm sẽ đây chăm côn đang vào bạ đi anh nhóm nó có thọp tu miên côn chẳng đây côn anh chả mơ miên côn côn anh đăng anh bạch mà sao đây rồi mai đi mẹ đấy nhóm ta là ban côn mẹn đố chật
Bà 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 chân mẹn. Đó Giang nè mình à chia đây sở tốt này á. Cái đòi bê để lưu tùm đăng thả bay đá. Sau đi bằng cột đá slot chật. Trên bì bà đi cho vang cho bà đi tùm nạ. Bà mẹ đá bà niên bê tê hay. Tự tu su mẹ đá. Bà bật mẹ đá. Cái để bật nơi bị tôi ta. Thay để bật vào sốt bay đá. Bày đa miên và tây giang đôi mà đạch. Ta bày đa sẽ lánh bó tế. Xua miệt đa anh chẳng. Bà niên về tây hay nít tha ỏi. Mà niên con ăn tập biệt. Tôi đây mình cua nam mà xua miệt đa. Thả ta bày đa con sẽ lánh con ăn tế. Bà mình sẽ lánh tế nế. Mình ai cũng châm con ba ruột bà này. Chùm bố miệt đa nế. Miệt đa đang khuôn ta con anh cứ xùm lạc bày đa khuôn anh. Miệt đa chia diêm xùm lạc con cho ra đón mà. Chẳng còn anh mà chạp cầm nát nữa. Rồi hốt đá lúc chê ta thông phơi ấy có một cà. Thả cất nó xong lạc cho nó ta một cà. Để xác bầy đá con nó nữa. Miền thay môi con nơi tôi. Con cất. Chùm ngư miền tu nâng nâng. Mà điểm đầy cất bư. Thông lăng thông lăng thông tư thông tư. Là na luôn có mình bắt. Mê đó luôn có mình bắt. Nên xong na luôn có mình bắt. Miền đa luôn có mình bắt. Bên nó mệt đà, dù bọt nâng tờ ai bày đà. Rồi bọt cầm bông tay phù chung. Nơi nâng khăn ông bè bà rong bà rì chù vẹn. Và bày đà bà ông dù tớ khơi con nâng mình bắt. Đại sao mên bùm đôi bư nâng đáy. Bày đà bọt cả nó dù mọt. Rồi bọt bày đà nâng dù tớ chỉnh chuộc. Sơ rộp dù tu nâng ở ọc bì mì điểm đáy bọt bọt. Rồi hốt đòi tớ mình mên cả lấy nạc sẽ cho sốc chất lê chô tớ khăn ông. Khluôn rồi bà bày đà bọt tờ. Bày bọt có chúc dung tờ. Ta ta bọt kịch mơ ta miên là ná. Đã sở lãnh bọt chiên bày đà. Rồi bà bọt nâng tiết. Cái đó là tha hơi và nâng sở lọp tiệt. Kéng hắn này nhỉ. Vừa đôi phụ nhẹ khluôn đó nè. Ta phụ nhẹ bàn trâm là mà phụ nhẹ miên bà giao chảy. Mẹ nế nhìn nhôm nở. Nà nhôm nở. Khoái nè đi cục bì xó phụ nhẹ khluôn bà cà nô đó. Anh đang chân ọt thư chân. Thế em cù nam mà đi cục. Anh ngập nhẹ luôn đôi khi anh chẳng giang nam mình con pro con say từng lái và trong thơ dịch đây là ó cua na thơ tục ở hai cầm bao về sđai cào như này nhổm cả na sđai cào như nó khơi trăm thơ à nó hụt pê lo mẹ này nhổm nữa đó nhổm bờ sân mai nơi ruột đôi môn ấy quạt clean chu trong slo tạm chu rồi quạt anh nó khơi nhất và slap bạt hơi nữa đó mai cả quạt nơi ruột chô chặt anh nó à lâu sạp bạn nước khơi nạp bạn lắm chả bê nơi luôn bê lại chọn lại còn mau vậy hời nè nhôm nọ mềm mềm ca lại chọn với còn mau vậy hời đại tại đó là bê sạp hay chọn của bạn đó mình tê dê nhôm kha chọn ni nhôm kha chọn nô nhôm kha chọn ba nè nè nhôm kha chọn ba nè nô nhôm kha chọn từ lê như nè nhôm kha chọn từ lê như nè con bà để xài cho lâu còn ăn mày chạm mơ ở xi miên sẵn rồi lớp cỏ còn ăn hay nào môi con vừa rồi buôn luộc men pe luôn kì mày đổi chọn đi bụng là o đấy còn ăn mày chạm miên sẵn còn ăn đò miên tinh tia này ơi môi prư nhôm tờ nằng vì lá môi prư hay vì lá mới miên mà sọp cục thằng ấy chạm vô nâng đầu máu đấy nhôm ấy thế nhôm chạm vô nâng đầu máu miên ông cả rẽ luôn diêm chui sẽ đầm đừng mặt phì á cày pê lê kệ đột hai cứ phải chọp ai mẹ nói như thế không bệ hạ ba đã chia ra sự tội này nè cày pê để bày đa soi ti bằng con nhẹ luôn thưa bon lột tờ thưa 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 lột tay ông này nị bon đang chui bán đời tô hoàn ăn từ đây cắm à lấy sọt ngay nơi nửa ruộng toàn màu bình tề nghe nhôm đấy hay lương nâng đồng miên và to tiệt mà lẹp vào đại hải sôm ẹ nằm mồ tần đi nơi của vua tàu ba sọt ti mà phây của môi chia đất sự tội đi nhĩ co so nằm mặt than đang lẹp vào đây và mình đang bị chọn nơi thọ tê sna về ni sôm sôm nẹt khăn tây ở phây tô chúng phu nẹt sẽ đập trong ó cái đây lô miên cho nó lừa luôn khoa khát giang na giang na sôm cột bò sát bị ta khăn tây ở phây tô mình đang bị chọc lời bọn của sao bà mà nó tư chùn trong tôi ta đón lộ xong sông hạ cực bẩm phân ngay nâng ở bà sĩ ca
mai bẩn ly cột bay chnam popoka để chôn ban lẽ lục này sông tự tu anh mô tân niệm mẹ phật của sao con cháu prosrei ở tự chun mà giang tiệt put bờ sát nhiệt nhôm để sắp tổng oh nơi tì ni nâng tam kê hạ phàn cái đây của sông ban chum này chỉ sóc không bờ sát sơn này ti bình chập ti chiết sông ban ở rúi cha tốc cột bóng cột khnì sông anh mô tân niệm Vật thị hôn tổ sạp bà tìa xong xa đây xua xa đây chê dùm mẹng côl vị bò lọt sọc. Cụp giang kát miên đòl bà khôn cha ở lô bút bò rớt sạch tổng ốc bà bây khàn. Y tao bà răng thòm măng tê xe xà mị. Tị tê dùm pi ca bà rụp. Thư bọt nà mạc xa ca đò sân khát bạc khlây mọc bà nét. Đồng bà đất đoàn rút nhóm bà kà rô nà thma phìm. Nâng ở đất tình yên nâng bà thoa tê sna đập bây xâm đánh bà kênh chạy chun chung bùa. Bà con chạy cổ bà ông nhịt nhôm bút bò đất sẵn bà sầy tầng ốc. Đồng bây nâng sạch đập dốc bà lan nê xong tàm nị say chạy đẹp thla riêng riêng khuôn. Lìa cả này từ đầu chi là ngày ngày sau làm buồn rồi khai cả đập nằm một mí cho sạ bột sạ cả đại bị quan làm rồi hà sập làm bay từ đầu năm ngày thì đập làm khai về chợ cá cho nằm bị quan đập buồn vì thì bọn đi bộ đội phơi nơi cây hạt than đập bao lô khôn kêu thành đầu năm phun từ rừng không ក៏ស្រុកអង្គស្នួលខេត្តកណ្ដាលចាស់ទៀនប្រធានផ្ដាំប៉ុនមានលោកខុនកែវជាស្វាមីអ្នកស្រីកែវច័ន្ទច័ន្ទនេតនិងស្វាមីលោកលុនសំអូនព្រមទាំងបុត្រលោកកែវសុកគីនិងលោកកែវសុកសុផាអញ្ចឹងទាំងអស់គ្នានឹងបានផ្ដើមប្រពុតធ្វើពិធីប៉ុនគម្រប់ខួប 100 ប្រំទាំងញាតទាំងប្រាំពីរសណ្ដានបានលះលោកនេះទៅកាន់លោកខាងមុខហើយក៏បានរតនីអង្គខ្ញុំកណាថ្មភិបឲ្យជាធម្មកថាសំដែងធម៌ទេសនាតាមវិជ្ជខ្ញុំដែលទៅតាមលោកនឹងថាបងនឹងស្ដាប់តាំងពីមិនតាន់ស្លាប់ម្លេះអញ្ចឹងហ្នឹងតាមដានរហូត thì đó là phê là lâu nóng sạp hơi nóng bàn thì môn lộp mà tê lâu tôi bay tê mấy có khuất đậm bán đấy mà mình chê tê không bảo sạch đậm tê mà chê tê tê rồi mình đục sạch đậm dần ná xì cái đây sạp ní vì chỉ càng nghi sư rô là sạch đậm dường rồi ngay nóng bởi dường dễ bị sạp với đôi phôi á mẹ nế nhận không mẹ nế nếu không có một sáng sáng yêu cao na
kênh dễ dòng phi bộ cô sạp nông niêm đẹp căn bột sạch ná nâng cao nơi thò mới cái hào thà thò mẹ sống về và tạo slot nơi chỉ vật hay nâng xong khá này ca ruột nơi rồi bỏ mà nụ mà nẹ chỉ tô an đôi chi nhô mà đi nương nâng chẳng sạp chứ xua thà mà rồi ngày nâng về miên chung bộ nè nà tít đôi nhiệt nhôm nâng miên đấy mà rồi ngày miên bỏ tôi bây nhôm ọt mọt còn miên đây bạch ọt mọt đi đăng thầm miên cứ dương trâu sạp đôi quạt chẳng ở vậy đây chỉ rương sầm khăn là bao dương toàn đẹp bọn đăng mình toàn đo dương dương phơ bằng ca tục à hơi nghỉ sruôl khăn ông ca rịp chom pêl vì li ở ca phơ ở bàn chả ấn đó nè nhộ mình ô mình men mình nẹ côi tha kể từ bị kê slap đi kê anh họ slap từ kê anh đang khâu hài chẳng hay ban tre đầm yên bậc hiệp chị ông mà cha ông tra sùng đại thà vệ dạ tham mi song khai ra song khai từng lái miền ca vị đề từ son từ chị tham mà đà cái đấy hiện nhiều vệ dạ thầm mi sang khà ra sang khà từng lái miên ca vị nè tư sôn tư chỉ thầm ở đà thầm ở đá bị ta thầm ở đà nứng cứ về mình chỉ rương ở cha play bị kê về rương sầm mánh thầm ở đà lời kết mơ ngày đi miên nè sập nơi sập dưỡng cảm bị muốn mà rồi ngày muốn nhôm nương sập cho bà sân ngày bên nắng màu nắng nắng sọc kê miền nè sạp ấy miền sọc mai miền nè sạp ấy miền sọc American miền nè sạp ấy lâu nắng miền sọc Thay miền nè sạp ấy chẳng bên đi bọn mà rồi ngay tay cả lại xin cầm bông để bọn sạp chả lâu ní miền kia cầm bông thơm một cô ca đấy bên ngày nắng ấy miền cái đấy sọc ní cả ớt cả sọc miền xin kia thơm một cô ca cho crua xa khá thay ní ai miền nè bay tè tọc nè đấy miền tần đăng này nè tì cho ngày ní miền nè sở văng ấy miền tại em đang bon đăng ngày bon nè tì để miền nè sở văng cho ngày ní miền nè thôi ba bế miền và bắn đấy mẹ đang đăng tì bạn đang ngày chiêng đăng kể thôi ba chẳng ban đây ta chỉ rương thom ở đà và song kha từng lái miền ca vì nè tứ son tứ chỉ thầm ở đà cái đấy vì nè tứ son tứ chỉ thầm ở đà song khai nó cứ ca rùa ở rùa nư mà cái đây nhiệt nhôm cái đây nâng cổng phong tới rùa nư chỉ môi nắng song khai rồi hôm đó lúc ông phụng mà song khai nấy bây đôi chi đam chi nhiệt nhôm phong ông phụng mà song khai nó đôi đam chi song khai ra cái từ lúc phụng mà song khá nó đôi đam chị ngon mấy cổ pre vô anh mà ôp của má song khá đôi đam chết nọ mấy mình ôp của má song khá đôi đam cực kia tôi đôi mòm khla mà ôp của má song khá dương đôi đam chị chăng đôi chăng ảnh đam chị miền ấy khlâm mê mẹ đấy nhận được đại khởi đam chị miền khlâm đấy đặt miền này kỳ tha tam chế ngọc luôn pru tại play con plek ư mai pru tại tân hà kra chân tam chế nhé ao tầm miền play cứ chết đo ngày sập chân pru ấy pru chế nên về ăn miền clam pe kha play liền clang tích từ chal từ bọc bọc mở lư tam chế nó pe kha đua màu tử bên lại ăn chán lắm bên đó thay thuần về và treo bán đua ngắt pru đam chế mà đam nếu rằng nam mình nhôm cái đây tham cái đây đôi khné chuột khné này dây khné san từ này khné bên này mau này dừng chuột khné mình có cắt tha cho nam cầu dừng nơi bán san từ này khné tiệt bên này tham bán chuột nhiệt nhôm mình có cắt tha cho nam cầu nhôm bán chuột tham tiệt tham còn đang thở bán chuột nhôm tiệt mẹ đấy nhiệt nhôm chưa đấy à trăng nắng đại thả song kha không nên ấy chỉ riêng sủng khàn tê một mọt đại trương
đầy dương bình đăng mục dương bình đăng chi và phiếp dương bình đăng mẹn dương thlọp chlong cắt tê dương thlọp ở hơi đó. Thlọp miên cả thlọp thlọp xa chiêng năng cả thlọp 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 chút chiêng năng cả thlọp đấy thlọp sẵng ha đôi ta ta ở cha này bình dương bị sẵng ha này bà khuyên với sẵng ha à lấy vần đây tư chỉnh chẳng ta ta có đôi khỉa rồi bà nít kia ta rồi bà thăm ở đà ở nên phải gì mẹ đấy nhận được chẳng bàn bà sống đây đã vẽ dẹ thăm mì sang khà ra sang khà nâng cứ vì nê tư xôn tư chìa thăm ở đà à vậy đây ca bia vì nê tư xôn tư chìa thăm ở đà ở bán miền tài phư ở hai cổng tục sẽ đài cà rồi mà lực xong đây bằng to bì kre môn đằng tịch chuôn nhiệt nhôm bì cha rà nà khăn ông bộ vật ở ba sọ nâng nâng tạc màu nế nhiệt nhôm ở ba sọ mà nẹ nâng quạt chìa ở ba sọ ti mà phây bộ mùi khăn ông sạc sà nà bộ vật quạt mua ở ba sọ cứ ai chiết tạ sở tụ cổ ma ri vợ đại chia vợ đi chỗ bớt rồi bao vợ ba bơm về xa ri quạt nên miền vị vợ đệ sở đây mối sơ đai cày vợ sơ đai cày để trăng quạt ban sầm lấp bầy đa rồi bao quạt lang krong ri nhổ sơ đai cày sầm lấp bầy đa nâng lang soi ri chỉ sơ đai để ban ca khục khịch pí pre pí khâu tê vợ toạt là buồn luồng lôm bao tê vợ toạt tới chưa bại trận khơi miệt đa khơi bầy đá mình sầm khánh khơi tê và toát tê chỉ riêng sầm khánh chiền để chứng tức ắt miên sầm lanh bầy đa ấy miên kết thở bầy đa năng sầm lanh bớt ấy phần na miên kết thở miệt đa năng tư ca bớt phần na ắt khơi tê và toát chỉ riêng sầm khánh nè cả sài cục năng chắc nghe nhận đâu mẹ chừng mới đã sọt ngay năng chẳng miên con mà chùm luôn mày khoát con ấy cùng tư ấy con cùng tư ấy ý khát nhóm tạ tứ à phụ nông vật khăn nhóm mà nạt vì ấy khai phụ nông vật khăn tay mình khai mai khăn đi mẹ đấy nhận được khai mật phe khăn tay mình khai mai khăn đi con còn tư na con đấy mình nghĩ đi miền này chạm tiền miền nạt ta hơi mày khai ta cái khăn cái on chết ngày cày cái lên tre ca cái lên nạt cái lên ấy chẳng thưa mấy mày xong mà phải tốt mày không khai mật phe năng khăn nhóm từ thế đấy giờ nhóm từ khai mật phe khăn ta mình khai mà đại khuôn ai khăn này chưa ngày chia ra sự tụng đi khai tê và toàn mình phình chết tại sọc chết sầm lấp để bàn phẩm về sai chi bày đa năng chào là buông ba tê và toàn là buông thành che tri cổ má tri cổ má ba mình sầm lấp bày đa phong chào tê nữa rì sầm bát nâng ắt ban và ông thế chỉ sẽ đại trạ nâng và con chỉ ban tự bong và ông nọ à phây rì của ma và con chỉ bày đa nâng mình ao và ông thế rì sầm bát ni chẳng ta ta sầm lập và bày đa nâng chào ta là chỉ sẽ đại đời xoay của bọn cà phê đây mà ha rì là chỉ sẽ đại xoay của bọn đấy mà từ bưng bẹ mà hà đi những bàn kia khá đầm bay từ chui sầm lạp của put đặt má bàn lang của put đè tề và toàn nâng kính trắng ấy nhóm ạ đó là pe thì khổ tề và toàn nâng từ là buông cái chuyện đã sửa tội trắng đi chạp đang chưa mền xong say bầy đá ấy ọt sờ lạnh ấy bầy đá xong say sờ lạnh bong chiên sờ lạnh nhà chuyện đã sửa tội và sờ lạnh ạ phê giờ đi của ma ấy chiên đi sầm bạt đấng so say tờ ót ban ấy à chẳng phải chặt bầy đá cho tu nội ti thì ông phải ái thông đá nó nhộn chặt bầy đá đấng gió tới đặt cục từ nè hôm nay chỉ sạch đấng lang khuôn này chặt bầy đá gió tới đặt cục miệt đa ông võ bớt giằng na cả đói có ót prom tờ mình prom hay bị khmer nhé cà pi miền về tây hay chi mà đai nâng con mà tăng con nó không tây nè để thạc liền chiêm vào đây nữa hào lục hào ra mà tì thạc con nâng mình bàn tế ba con đi thôm lang đang sầm lấp ở cục ấy vô có đi sầm bạt hả đăng chăng còn sầm lấp cho tăng tôi chứ nè nhổ tại bảy đa che thạc khoát công thạc công thạc ọt tê để xa tục tư còn dương tìm chập
con nâng ai thông láng chập ở bộ khuôn ai đã cụ dương kết mơ dương kết miệt đà bị đà cực cực mơ ta đạp tự đua thế mà cái sách cũng xây vào bạc và má nó còn con dương rí á chồng chưa đấy nhìn không chưa đấy con này dương rí nè dương rí nè bà sân dương nè miên tiết ọt sơ ấy tì tai dương rí hay dương nè cro tiết tùm rôm được bán lôi cạn bằng tích bằng tôi vô mau chỉnh châm côn nhôm sợi khla trâu đa lụa nôm đau đôi nhôm sợi thmai đa lụa nôm lọt đa lụa nôm chê chiên đa lụa chê tí nô đa lụa bằng bây giờ kê tinh á vô à lôi để cót khom rê mà ngay xa mà bàn chán cân nô đàn tí quan cũng bờ rơi bàn bầy quan cào thma nô tội tội nằm cào cùng mùi cào cùng bờ lấy nó nhận nhau phần phần năng ấy chết là từ đây tầm bấy vô cả nâng vô máu ai cồn ban mà quan từ tinh có ban buồn của pòng cả nâng buồn của pòng có đa tam tiền là sao động răng mà lấy nè cái xua răng mà lấy cồn á chậm cồn á bọt cồn khi mà thấy tới tận đâu vọt bạt lớn năng rồi bài vọt tay đời xa cồn chờ lời xua nhôm sau đây để miền cồn nó miền thừa đại chẳng đấy nhận nhôm miền thừa đại kia tại đầm bay cồn chẳng đấy kịch đào cồn chẳng đấy nâng đầm bay cồn đấy nhận nhôm đầm bay cồn á tăng vì nơi to cho nó hốt cồn cả lo cồn cả mong hay xong ấy xong khoan kia mình sẽ đáp kỳ tha khai buộc mẹ kỳ khăn thế đấy xong ấy mình chăm tăng vì nơi không po rồi hốt đào cả lo đào cả mong dây kim sẽ đáp cái thứ bác ấy ngay khá coi dung phần hô tập hôm nay để xa câu những cái này nữa nó nhôm đó nó nhôm đó thì khá tự phần hô tập hôm nay để xa câu những cái này à câu tu rồi vô ở câu nông vừa là ông kê câu mình sẽ đáp mai ở câu là ông kê câu mình sẽ đáp ư ở câu xa bàn kê câu prăng nó câu nó câu mình sẽ đáp dương cái ưng dương nơi mục dương cào dương cái đà miền kia kì thà côn pro tới côn pro cho côn xây nó thầy đá mẹ nói nhận nhau nữa thà côn pro tới nó vừa khôi vừa cai vừa bỏ bãi cho côn xây nó còn thôi mai bỏ bãi đá sừng khâm vừa bỏ mà đá tôi bây quan thành nó côn con đòn sờ lạnh tai bà mình sờ lạnh mẹ nói chăm côn pro bàn ruồi mẹ nói nhận nhau nữa côn bỏ quạt nơi tỉnh chăm bàn ruồi ta ở vây đây để vô trận tục đạo ở vây đây sở lanh bằng phật luôn cứ con bằng đồ trận rồi bỏ dương chứ mà sân chia chỉ thôi bạp dương sọc cụp sọc và ca con xây khla bạp của mọi tờ cao tờ cao bát bạp mà nói tờ lách bát cái đấy cái miên kịch dương này ná mình lưu cửa xe thì cho ấy sọc trận lô tực spiên ngọt sọc chất lê nam ngọp sọc chất sầm lạp khuôn ấy nó mến đầm bay mai thế cứ sầm lạp đầm bay song xa bình đồ chất mẹ đấy nhìn nhau đấy bà kỳ thác đại chất là su ngọp đầm bay mai à nâng dương o đầm bóng nhau vì mình sẽ đáy không và cao hết máu kỳ thác su ngọp đầm bay mai tại ní kỳ thác su ngọp đầm bay bọc này mẹ vừa khôi tròn đó nghe nhau mẹ vừa bỏ bại chất dương chỉnh châm kê đọc bằng bấy chân năm mà phê chân năm dương sẽ đây kê mình sẽ đập kê squal khne tâm mà khai pi khai kê sẽ đập khne kê hay kê lấy sẽ đập dương được không tôi chết á nhô mẹ nể nọ tôi chết á mà bà miên con sẽ đây kê thai chân nó sốc chết tự bù hối nha chưa lắm tôi chết á chỉnh châm kê rọc chân năm á kê kê ọt sẽ đập dương ấy kê thả mà anh còn chết hướng khu xa nhô lệ kê thai nhá miền ca vào đây một pon hai đấy kia tham kia sau đây là dương chứ nghe cổng che hướng của xa nhóm với cổng che vào đây một pon nhóm ấy miền si được nhóm ọt si được nhóm cổng che dương nó vừa chọn được lúc mòn cái đá đâu kia thai chẳng có đủ chọc để nhổ anh đang cồn sau đây cồn pro cần để mất hẹn sẹp cục chủ môi tê và tạt và nâng hiên sầm lạp bầy đá cháu cháp bầy đá đã cục hơi mình hơi miệt đá từ mơ tiết bố ao giờ hai châu cày mà ao châu tự tê cày mất lên ao châu rồi ve vào ba châu ao vào ba châu thấy sau thì một cột nè à vậy để hua pe lá nhận nhau ngay để sau thì một cột bầy đàn nắng nè nừng cục nắng kê sờ xe đi chợ xa từ tu sạch thả bầy đà bọn sau thì một cột chia sờ thả po hay đầm này chia sạch nắng cứ nơi bọn pin sạch sắp tê đi chợ xa mỗi pi
pi cái lạnh phe gì á cái lạnh à kẹm hay say vào lốp tháp rồi đi cho bắt bóng và sâu bàn này đi cho xa nó tới mà chụp khnê nó phơi chôn từ khnông bèn tù sẽ đạch mũi xuống khnê ta đi cho xa ấy thằng ấy cứ đầm nắng bày đa lốp sự cột sao thì một cột anh ấy đầm nắng bắt vào bàn lốp tới đẹp và sâu anh ấy rương pi đi rương lọ đôi khnê để sẽ đạch tròn bàn ta dừng cua tu sẽ đạch cho rương nè mỗi đáng cua tại tu là rương con và ba lục và sâu tất bọt ba lục và sâu tất là rương bảy đa lục soi tim một cốt tu tam cái đó lục bật thì bài bật tay bật to tiệt chỗ tại đó không vén co tu là rương đắng tại đó và ba đã chết ta sẽ tu và bật và ống bây giờ kẻ mai xây và ống ban và sâu ban bọt mối cứ bọt pro sa này này ó nhìn nhau bạn bọt đúng ó ó nhôm ban côn được bốn ó mẹ nè nhôm đó nhôm sấy nhôm sấy vào má nè và nhôm pro của nhôm sấy đang tầm miên tai và nhôm pro đang khơi một côn nữa ố ó bàn bật môi từ bộ sấp tai nó khơi chẳng nó khơi lệ cho bây đa ánh ca để ban anh được bốn son say từ ó chẳng đẻ vừa tự nhé em đang ôm ó thế nó bàn anh từ bộ sờ bài chết cho anh ban bật nó sờ bài và nó cho ca bây đa anh chẳng mệt chẳng còn chặt bầy đa đã cục đỏ lên bầy đa với tôi mình cô na thôi chẳng sao mình chi ở mát à mà đã chi ấy vợ ông bật lột soi ti bằng cột đấy trong vợ ông thời điểm chậm này cái xa thoại vợ ông này hỡi á soi ti bằng cột ta soi ti bằng cột thải từng bánh mình đằng này hùa chặt thế đấy hùa đấy nghe nhau hùa đấy hùa hùa ti mình chọc rồi bao ai chết ra sự tội cao nâu vực và đệ sở đây mùi dung lam pa từ to từ ro miệt đà và niên vê tê hầy sẽ đào phần yên VT hay tu miệt đá bày đá sẽ lãnh bọt tế tăng nơi tốt miệt đá thả ơi mấy con ăn tập phìl con ấy nó mà đủ phìl rồi đá con ấy xong qua thả bọt mình triệt ti sẽ lãnh bọt bày đá năng ấy bàn dựa bày đá tôi xong lạc con đăng ấy công tập bàn bày đá đó bọt tế còn ấy bọt nâng trâu sạp bạc ta hay miệt đá chi dìm xong lạc bọt cho ra đoan nè mẹ em tươi ta lâu tế tại bảy đa bật khoát là hốt miền thay môi bật anh dùng khăng cả phương nợ đầy vùng nội phương năng chết được bong lang dùng luôn mình bát chân tân miệt đa luôn có một bát niên năm ai na luôn có một bát nên ai luôn có một bát rồi hốt đó tớ bây còn ai nâng ấy tớ đo cả là anh ti bị chôm khăn ông phải hạ bà đi trở về bảy đa bỏ bật vô bỏ ông rồi bỏ lốt vô bỏ chuyển chỗ bớt vô khá tu để nơi khăn ông đầy bỏ bật ạc tu hai lệnh chư khuyên tì nạc chạy tế sọc chất lệp tu bỏ bật cho được nông tây được bỏ được nông khuôn được bỏ bậy đà bật sắp lưu bẩn đang sở lọc lưu sở lọc hô chất đó này nhột anh đang chạp đào sở đài cào màu thơ bon chả nè nhìn nhau bệ đầm yên được phía bằng bệ nập yên tứ tứ đằng hai thơ bon bằng hai presa đây được cái thiết pi là co bộ sẽ là ra phẩm pel năm phẩm pel khải phẩm pel thay cái là thưa bon nhận nhau co sang vót đập phẩm bay vót nơi trung bình không đi chỉ cứ co sang hơi đặt vào song nơi ban ốp vào thâm thưa sang kia gì nè cái bay miền bị khổ song chủng đồn pram rồi bằng nâng phnom về phía đấy à chiết đã sửa tốt nè ốp vào thâm tiền thâm lộng rồng tiền rồi hốt đau vào ban ព្រះមហាកស្សបៈបរិណិព្វានចិញ្ចឹមទំនុកបម្រុងបីបាច់ចំពោះព្រះវិខុសសង្ឃរហូតដល់ព្រះកស្សបៈបរិណិព្វាននឹងហើយព្រះកស្សបៈបូជាប្រសពរលោកដែលលោកបរិណិព្វាននឹងក្រោមបាទភ្នំទាំង3នឹងបូជាគោរពអស់រាប់ម៉ឺនរាប់កោតមាសកហបណៈញាតិញោមមើលតែទីបញ្ចប់ក្រោយពេលដែលសោយទីមង្គតទៅតើអាចិតដល់សត្វតើណា ឥឡូវនៅលោហកម្មពីនរុញុត្រង់ត្រាស់ជាមួយនឹងអាចិតដល់សត្វនោះកាលព្រះអង្គមិនតាន់បរិណិព្វានថាមហាបពិតបើសិនជាមិនសម្លាប់បៃតាបោះលោកទេណានឹងបានជាបុគ្គលបានសម្រេចនៅសោតាអរិយមគ្គណៈទី1តែដោយអំណាចនៃទោសសម្លាប់បៃតាចូលទៅកាត់បដៃទៅក៏មិនអាចស្វែងរកនៅមគ្គនឹងផលឃើញសោយទុកនៅក្នុងនរុលោហកម្មពីនរុហើយ អហំណាចនៃកម្មនោះនឹងត្រឡប់មកវិញបានជាព្រះបច្ចេកពុទ្ធមួយព្រះអង្គណាញាតិញោមក្រោយបានព្រះបច្ចេកពុទ្ធមួយព្រះអង្គលោកនឹងបរិនិព្វានលែងកើតទៀតហើយប៉ុន្តែឥឡូវនេះ
tô nắng nữ lô hạ cam phi nữ ruồi nọ nè nhìn nhau nè chẳng thương này cả đói còn ơi sẽ đài cả đói thứ ấy cả đói đói đời nực khơi thả toàn ở vấy để miền toàn ở vấy để quạt nữ sẽ lành mai sẽ lành nhà hai toàn mai nữ nè nhau nữa sẽ lành ư sẽ lành nhà hai toàn ư nữ hay bẩm mai ư đặt cho bát ấy dân ta sẽ lành mai nè sẽ lành ư nè sẽ lành ban bây giờ chứ mà sẽ là bát đấy chả cả nữ luôn đang bệnh mình thả sẽ lành cả nơi ruộng đang mịch phèm mồi từ cào cào bạt phèm mồi từ lạnh bạt trả lời thứ anh mà pô bia đã khen sờ lạnh mai nè việt nam sờ lạnh mai phải khen bà sơn là quạt nơi ruộng non từ lên co vật lợ trả cả nơi ruộng đang sông từ lên mình mau tới đặt được nơi ai tử nè nhom nè mai clean sụp mai trong hộp sụp nè cổn để còn a hộp anh mai cảm ơn ngày nam biên chỗ hàng đó nè đó là bê mai slap bát bà mai nư luôn nằm quạt hộp sụp mở nè bà ư nư luôn nằm ư từ từ đa lê sờ bay nó nổm pin in na na in na chết từ tha bàn à nó ngay để tha hộp bê nư luôn mai nư luôn ư nư luôn sụm lột quạt phơi ba quạt ở quạt hồ tự hôm nay giờ quạt của ba tại đó là mai ư slap bát thứ anh uột an thà mai nhom là o ư nhom là o miền na là o trường mai trường ư nhom à nó phù sọt mẹ nó nhận được dạng ná thư ấy cả đói còn nói sẽ đài cầu ná nhìn nhau ná xong ạ nó mô tình nì cùng vắt ở ba chia đất sở tục ở ba sọ tim mà phê của môi chẳng thamai lực lãng sổng đánh phần đắng ban chia cả tế đòi bộ phòng cha nhìn nhau ban kết bị cha là ná bộ phần tế chịu bón được ọc nì ná nhau ná xong ạ nó mô tình nì chẳng ca sổng đánh thô thamai bà mạng phần này miền ca lực lúc quá khát dạng ná xong nhìn nhau bột bò đất sạch mê ta khẳng tay ở phê tô hay xong lực cơ xoan bán mán và từ chôn đào nhôm ri nương trong tiếng phổ bạc cài để chôn bàn đèn lộn lên được cả lục hồng mốc sống từ tu là nằm một tình địa bon của sao để bán thưa từ chôn nên sống lực bon của sao thêm con trai chôn nhận nhôm tầng o sống bàn chỉ sống không bằng sạc sanh ti vẫn chậm nơi chiết đuôi trả tục tầng o khné sống ạ nằm một tình địa ạ nằm một tình địa bon ạ nằm một tình địa mẹ pha lại nằm một tình địa dạng sáng của bên này mà ta thơ tế sinh ra xong đây vô vắt ở bài chiếc đã sẽ tốt của bà sọ ti mà phê vào mối sao nó mất tại chọc sẵn khai play bên này ấy vàng đã mà thơ ở đây tên là tìa sạc nhóm vừa cả rồi nàm cha xong nằm mà sẽ ca chung phua vì chung bây này vật rai rõ đôi sự cái đấy của rốt chứ đã thơ là đọc bùng phua xong nằm bác sạc ca chung phuông xong đáy bệ hạ kẹm hạ sang kỳ rì xong đáy bệ sang kỳ nà dụ xong đáy bệ sang kỳ nà dụ rong xong đáy bệ rì chìa kỳ nạ nâng xong gặp vai bụng cung chung phuông lùm chạc kru bẩn định nâng lùm chạc kru kru bọng đòi xích đầy cổ rúp khát kỳ rai nập bụng phuông nà miên bệ vật tầm miên nìu lìa kạ ni xong thơ xong mạng nà chân chúng tôi áo sao cụp bóng đài ba nị môn chô ruộng nông ca sạch đam bật thọ tế sinh nà rộp bóng nịt tì bột sạch sinh nà sạp chuộng nâng sừng cung nâng xông chùm ràn bó chùm bó đâm rận trầy cửa xuông thăm ca nâng sạch sinh nà bật đông tăng lục chùm tiêu dọa đâm lục chùm tiêu nâng nhịt nhôm bột bò đất sạch bỏ sầy tăng ớ chịu bị xe cứ xong chùm rán po chùm pua bọn ôn dương khang đi sắt đánh chơi một ông pi bay sạc cáo hàm miên sạc cáo chia lại rule sạc cáo chia lại bay nhà chết hay nâng sạc cáo chia lại chết cực cơ đồng rùm tên sạc cáo chia lại bà xe nụ riêng hay có nông vi lê ca nít nhóm gần nát mạp hiếp ba nợ ca ông pi lộn chạc cực đồng bay xong đây nông cho nó thò tị bấy cứ mẹ cha tật thân là xê vầy dạ cứ mình cua nâng ruộng nâu đời ca sạp cục đòi mẹ cha tật thể mà đòi lên thầm nâng cứ đòi nông miệt tật ca tị bấy nâng xong bây tay nẹ sạ đạp nâng có mục lên sở rịch đội môn đài rồi riêng du tịch tật hái nhé nhận nhau chịt pi mòn hay hay nơi lồng chạc kêu bồ bị sệt kêu nụ côn khang khai bay lên nô tiết chỉ là trong cái chọp á nhé nhóm lấy mà bắt đầu chọp này nè nơi lồng chạc
kru khang bay lên lộ cha và chọc chẳng là lấy công một cái nhà ấy nhầm đi đi bên tắc nó chẳng không biết được ca chẳng đợi năng hay đài bè đồng miên bởi phía chị ông một cha và ông xong đáy không bè thom một bát nhiệt nhầm thôi năng được không thom một bát trăng lô cờ vẹ hãy bẩm miên không bảy đọ nhiệt nhầm mơ sổ toàn là bảy đọ bảy đọ lê hà sập bì trăng tùm bó hà sập rầm bì bây giờ rót bẩn toát nắng đỏ khăn ông chuẩn nói hay năng tham mang là xe về dẹp và mát tên là sang và xe mấy cha tật thân là xe về dẹp nẹt xảy ra luôn của vật tần đó khăn ông bẩn toát tiệp bẩn mùi nước hàng bẩn lấy nhen nhóc thì rót bẩn toát hàng nằng hay thôi nắng vào ông sầm đay vừa rộp chùm pua bị khâu cầm lo tẹ hà đạ bị khâu nhen nhóc tẹ hà đạ bị khâu nắng bị khâu cầm lo mà lực lang chuyển đổi cho đường đang tích bàn lực lang đâu mà cha tập thể ni sùng đài tất đầu thò rồi cẩm nát này đường đang lồm cha kêu mình đến lô bàn lực lang sùng đài tích đường bị khâu cẩm lót đài chua chuẩn mũi chào sấy rồi bao lục dây bị sa kha lục dây bị sa kha ngày đang quạt thôi dịp cũ bậc kiên bè bị khâu xong chuẩn nuốn pram rồi bỏ ong trai phe rẻ người ca chặt chay dịp cũ nâng lơ chào sấy chào sợi rồi bác quát nâng rịp chọn chặt cháy trong thang ngày nốt miên vì khổ cầm lọ mùi bà ông nhìn nhau sẽ gọi vì khổ cầm lọ đấy à thầm ai đấy sẽ gọi lọ đấy nhìn nhau vì khổ cầm lọ đấy đó và tăng bì đọc bay mà đấy nhìn nhau hì sạt nè nhìn nhau và tức là bê chan dì cô nâng vì khổ mà ông nâng từ bà thị rã nâng lục tục nâng tia lục dây vì xa khá nâng lục mày môn tự ti đợt tì hỡi không can nó chào sợi rồi bò lục dây bị sa kha nắng còn tròn tật chặt chẽ như cú chặt chẽ phát sầm rạp sòng còn cầm bông là tròn tấn cho quạt nơi mé nơi cầm móng nhện nhóm áp đan miên cái chọt cho nó tròn tất khơi thà nó không à bắt đạp tròn tật nắng mình cho khơi mốc nhện nhóm thua đấy nắng ngày mình đâu dương ở lâu áp miên cho tật chân đây bà thà lan bạc nâng khó nò chứ lan xe chả ra cho nâng kịp yên một cái chọn nâng ố kì miên cái chọn tam khó nò hốt ở lần này nha nhìn chứ ta là bê niên thị đa chào xe đây rồi bao lục dây vì xa khá mơ khơi một khó nông cái chọn khó nông tực xong tốt khó nông tực nâng niên nâng sài xa ra tờ lộn nó lơ tè nó khơi cái sài đạ tức sài gạ kê đẻ nè khi cái sai đạt tận nước ai nó sai kề vì lơ tè mà đã nhận nhau tận niên đi cái lịch này khởi tức mục của nhờ mình sai giấy lột của bọn các bà thay lột cho nghe nhận nhau nhà sai giấy lột của bọn các bà năng chia chờ đặt bò sợi dây tê để năng cái thay chân chờ đặt sợi xa đó nhé nhận nhau năng cái chân chờ đặt màu chân ai mơ ấy lột của bọn các bạn tha ai lột chẳng lột chốt sợi đặt hãy lột thà bình niềng ấy nó của bọn các bạn luôn mai niềng ấy có của bọn các bạn đấy dây niềng ấy có của bọn các bạn đấy mà pui niềng ấy của bọn tầng ọ chế ở trên này lột cái tên đất xe mạng ta lột bọn sợi chế chế khăn nhìn và sợ điện tìm bằng phát nhận nhóm rương năng á chào sợi năng từ tu bật lục dây vì sạc hà điệp rộp rương chẳng nói năng hỡi lục dây vì sạc hà đang mau sầm rộp sầm rô lộm cha tạm bật tớ chào sợi rộp bọc nhóm cả na năng mình men thai lộm cha có vật và say sại tê thai lộm cha năng miền sọ cao o miền cửa chọ cạt o sư liệt đẩn đọc sùng phốt cao sai dự phô hay ta ô của má bị đôi chia cầm bóp và xây xạ anh chăng ý và tha anh chăng là thma được khăn ấy tha thma sẽ lột đạch các bác lột của bọt các bác thma ọt sọc chết để ọt trốn mê nhận nhầm lột này chia và thôi chôn đấy nhận nhầm chăng ôn sợ trây bởi chồng là nhầm đạ công sợi xóa cửa thân nạ đoàn kê ní chỉ cà bắp đam ấy nhá nhiệt nhóm nhá bồn lư đấy bồn sậy á lư đấy ý lư tịch kia mấy
rương sao chẳng sao cho ớt chẳng sao chẳng nghĩa mục chào. Và sao cho ớt chẳng nghĩa mục chào bằng mình chẳng tỏ cửa thân ạ đo nẹ đợt tây tiết nó nhìn nhỉ. Mà vừa thòm chẳng đây kì sao chẳng nó xót đợt bê kì xót cái một sao đại ấy nhìn nhầm đại cái đại kế. Vì thò vài chân về cửa thân ạ nhìn nhầm. Đợt tìm phóng đăng kê tha mấy chứ khởi mọt chụp rình đăng kê tha ấy chứ. Hay là na đang là kê đang sao sao đại chứ mà là kê sọ chứ chắc đó là pê không chuyển đổi nắng bị khâu đây và thế đại để lộ cha cha lộ để môn ma sầm đo sầm đố là sọc chẹt tiền nhưng anh prom thế prom cho chành thế từ bàn bè đầm miên và phe chị ông mới cha và ông để môn mở đal không tròn chuyển đổi nắng ấy nhẽ nhóc ông để môn mở đal hay và ông xua mày tớ ô ba sĩ cá miên rương ấy thà bị khâu cầm lọt nên bọn hay nâng chào xe đây đời miên bịa xong đây này dây mình ơ thà lùm cha nâng cầm bột và xây sạc đời tròn cặt cửa cho tròn cao sọi chân tân thấy bây đời miên là phía bọn đang thà tô nế mình ai tha bọn tô lơ bị khâu đang tề bữa nị say rồi bọn bị khâu nế trâu xong rạch sao tà chân tất trâu xe đây bọn tô lục dây bị xa khác còn đang ngay phóng trông tra thà khăn ông bà nhà hà nâng bà thà lô cầm bột bà xây sản chân xong đài rứ thà ôi ô bà xì ca nó nhìn nhớ xong đài rứ tớ bàn vì khổ cầm lo nâng cái làng kri cái màu chết bè thớ ơi bà ông thớ ơi cái ăn miên nẹ can chứ nhìn nhớ mà nụ dương miên nẹ can chứ khổ chọn khổ chứ khổ hay con nhôm để chuột khnì hay rớt mà đai can chướng ta con đang khôi để ngày cày về rớt mà rơi dương tiền đấy con ban chiêm sau rớt từ đó ấu pro ấu can sợ đầm bón nhận nhau mẹ đây nhiều mẹ đồng chuột khnì á con chuột khnì á đào pe rớt rớt từ đó mai muốn là bằng chưa ấu hay mai cho bài khnì chưa chưa đấy nhận ông dây chưa cột khnì đấy. Đó là con dương rốt mến rốt tờ rô ớ nè, rốt tờ rô mai. Rô mai bà cái thân nôm. Con miền mà đai. Miền rừng ấy con, miền rừng ấy. Thấy bà tờ ớ lô mớ, anh tẹo vi cực liên ở lâu. Anh nói ngay để ta con vừa mà sao rốt tớ nâng vừa đòi xa hành chân. Mày nói nhìn nhầm. Tớ là bê ban lại mà chết bè bà ông trông trả xong đài. Hãy bà ông trông lơ kia thà nâng đạo bị khổ bình. Đó bê bàn ở các bọn lực sẽ đầy ớt lên sau kháng ngày phố. Bàn bọn càng chưa ngày nữa. Tới bọn tra thầm nên bị khó. Nè em cua nóng xài cụm nó thọt thảo tiệp tê. Cái sao yêu rương cam mà côn bọ kê ta. Anh tôi sao yêu đạ kê thôi ấy. À cái sao yêu rương kê ta. Dương nó tôi sao yêu đạ kê rương ấy. Tới bàn bọn xong đầy. Hay năng thăm mang là xê về dạ. Và ma tê nè là sang và xê. Mày cha tật thân là xê về dạ. À lâu tầm mục tiệp tê. Chẳng đọc mà lực tê. Mình cua rồi nấu sạp cốt đói cà vô khóc. Nghĩa là khoai anh khá nè, đôi lục dây. Ở trao lục dây vì xa kha hay nâng vì khô cầm lòng bệnh. Mình khoai anh khá nè đấy nghe nhớ. Khoai anh mình khoai. Nóng này nâng trao lục dây nâng quạt tròn thai anh chăng. Lô cà bọt có ba, lô cà bọt và xây xa. Nâng cứ bàn đây ta lô ạt miên cái chó, lô ạt sọ. Hay ta ạt sọ mình cà bọt. Cái tròn mà đây ta anh chăng miên sầm bốt cao xay phô là lô nế. Ô, bì lại sợ cà bọt phở. Khẳng, anh nói đây ta, nẹ miên mẹ cha tự thế, nó vừa khoai anh cầm đất khí nền chẳng. Chẳng khăn ông này thọ này, bàn lực lạc khăn ông chẳng nội, xâm đầy anh chênh ông bí, và thọ nâng tròn thả, mẹ cha tự thế. Nẹ đầy miên mẹ cha tự thế. Ba khăn ông thả nẹ ní dạ mẹ cha tự thế, nẹ nô, bà cót tiếng nâng tơ nửa ruộng, nhẹ nhộm. Nẹ mình mèn lê nhé, nhẹ nhộm. Hai hai nôm ở các mẹ cha tự thế miền rồi hô tự đọc. Bàn tay mong khlấy miền rừng ấy trừ rộp. Tục xe sân tức ở rừng đọc nâng chàm ngày cao tiết nâng nhận nhóm. Cô đoàn lực chỉ nói thật. Cô đoàn tự dô tha ca thơ tiên mình miền pháo. Cô đoàn tự dô tha bôn về mình miền. Cô đoàn tự dô miết đa mình miền cún. Bay đa mình miền cún. Nú cư chiêm mà nú để miền mẹ cha tự thế bản. Khăn ông mẹ cha tự thế năng lộp xong đáy miền bay xong khăn nhiệt nhầm. Tì muối dơ tha à kệ rỉ dạ tự thế. Nẹ miền mẹ cha tự thế dơ khơi tham bệnh miền. Từng vơ này cà thơ năng vợ ọt khơi bôn ọt khơi ba bây tế.
tí pi à hê tổ cá tật thê dô khơi tha mình miên hẹt thơ thơ ấy không prang thơ ấy không khơi hẹt để nóm ói cao xích đầy nặng phòng tí bấy nà tế cá tật thê thơ ấy sốn không chịt mộc phòng không khơi sát chi ô bà ba tí cá cầm nát không phòng sát tương lai để dô bay giang ní chặt chô khăn ông ní dạ tạ mê cha tật thê cái đôi bê để ô hải dụ chỉ vết sát nâng anh trâu đau tờ cắn ngờ rụ hời trong tờ ngờ rụ tế nhận nhộm tờ lên ban mà ngay bi ngay ấy tớ à toàn chung chuyện mà đo lại nhận nhộm chô và xa mà nó đo chung dân tờ lên mà đo tớ ấy ba mình tờ tế mình chọn tờ tế cùng sạp cục chủ môi nữa mê cha tờ thê đó trô cài dô là nhận nhộm sau mấy bài tập bắn tham mình để dây đường nghiện nhôm cha cha tê xong mập chia sấy lướt lang cho nó ôn ôn chia sẻ này sẵn để tham thọp để thọp lứa quạt thà quạt là sắc sao chia ra chúng tôi quạt bật đăng thà ăn miên than xua mẻ nè quạt thà chạy nhẹ nhàng mà tôi vô lời cho ba đăng phải chơi cạo với chia đăng bị internet cho ba tớ sợi euro bị phục lục cho ba tớ ý sợ sợi tiền nó sao chịu được khôi cho ba tớ bạn đang tệ thế ảnh lư chỉ đôn chỉ ta lư miệt đa vậy đa từ qua từ ấy cứ tớ chao thấm đằng than xua nơi nào phỏng bật từ lướt khôi than từ chăn hù pin từ chăn từ kia hù pin kia từ bột chơi ná tao và tầng ná chạ tòm hài ná tao và tầng xài ná gì miệt ná tò sệt nè đường đang ấy đại kệ là khôi tớ chao bọc cô cầm nết đôi chân nó co mày cha từ thệ đài giờ lấy nhẹ nhõm giờ bất bại ya sĩ ri chỉnh nhẹ, không bị đau lây đau bầm pi, trăng bại ya sĩ ri chỉnh nhẹ sốt, để đau vật sai chỉ môi nó cột ma được cả sập bại, sau đó chuyện mộng miên miên năng bài quạt vô ta sát chi ô bà ba thì cả năng mình miên, cả chỗ tệ bà đệ san thị năng với mình miên, bon bạc cam oi phoi chẳng na với mình miên, tới bàn quạt năng mình sợ khoai đường ấy tới còn bàn cột ma được cả sập bại chui bầm plư thế, chớ hỏi lời dương sọt ngày ni. Cái đó đây là chạy cả vị trí tùm nếp chuyên lươn xong bộ bài tớ bôn bôn bong bong nẹ của cái khang phải chạy cả vị trí nâng lên chưa bôn bạp ở hai nhận nhóm lên chưa con tô cái đó là ó so hay mau ở hai chẳng hãy bàn thả tên na đầy dương lên vô được cho nó hai tớ chia cả lạp chạy nhận nhóm tớ chia cả lạp chạy rộp hết có ọt miên rộp phát có ọt miên hãy đòi xa mà nó miên ạ vị trí bật bắn rìa rèng mình ao khơi, ai na tư ro hạt khơi, hai ai na tư ro phật khơi, ro vi ạt khơi thế nhiệt nhom. Toa tẩy dương bẩm phư rương đang ở chợ ba. Chẳng ai ban lục kro nè kro bàn chơi ao con sa, nị sắt chơi mà đập thò đang, pe chơi mau mà kia đang đang ao vợ bàn bon chơi từ lập từ vinh phong sơn ngọc uốn nè te. Chân lô cái tê bị ấy con, tê bồ na mẹ, tê bị ấy còn bao trăm mà mát mai ơi. Ở ban là thô màn tích năng vô tự ụt bạp nẹ tè thật khi nhóm ngày nắng ấy khi nhóm tư sở lá khi nhóm bạc bàn riêng tết bàn đấy khi nhóm ngày nấy ngày sớt khi nhóm bàn được sạp thô cái nhớ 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 đàn sạp thô hãy dương vị hiệp bị cha đàn nè trong chuyện nói đề thả bởi trong miền ban bởi trong ban là ố complex bồn tiền bởi trong ban miền complex tiền sân hay bởi trong ruột phật tục sạp cục chủ môi năng ca sửng ruông đọc ở xa ca bật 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 là bát đạo bật xa tớp nhang nó sẽ đầy nó bật xa lang dương mơ sở máy bật sở máy xa một phút ông không thơ đồng miền nó mình men ớt mà nó đầy chiêu mẹ cha tật thế tế cho ra nét nhẹt nhông vô là khó tớ chiêu là o vô là o mau chiêu khó mình chưa bon mình chưa ba sát tầng o nó men khơi nháy dương mơ tầm na rương rồi bó tê bật toát đây mơ dương mơ tầm na rương rồi bó niên chanh cha ấy mơ tí bằng phót niên đang tầm na ở hỏi nhẹt nhông bất toàn ni sơ đồ ở tử hay dương dương ở lâu nâng dương ca toàn miên Phật sạch nè xong nâng bởi chia này chạc cam bởi chia nông rạch thọc mà nôi miệt ra sẽ bấy chạy tháp của Phật sạch nè chia sạch nè rồi bỏ rốt hay dương ca khăn nông rốt để miên Phật sạch nè tần nà mở nà miên bôn thơ tần nà mở nà miên sal miên tiên thơ miên sạch đây là o thơ miên vọt chôl miên bật xong ấy cửa rốt ra là bát là o
ta vừa sưu dạng nà tớ rương ấy đầy trâu vô ta thàn su ọt miên tê chiệt khao ọt miên tê đầu vô vô tớ bạc nà bạc nấy mà sao đăng quân miệt đà về đà thế nhận nhông khơi nhờ lọ lọ nó còn khá thôi mai ơ nó bỏ bạc chật chả ơn còn khá nâng miên tàng bi chê liệt ở ca mân tàng chô sở la tớ sạp cục rương nhiên tớ chuộc thăm nhiên thăm còn khá còn mần tự nhiên thăm tớ phật ra sở văn bằng co ba nhà ha bằng tôi bằng thôn cặp chạ bình tật bình đầy đời xa đường ấy đòi vô luôn ấy đã về ăn miên ấy tặng ơ bon bạc ấy sẽ đây là o ấy thưa bon bàn bon ấy thưa cọ bạc cọ ấy ao từ chạy mà kè sần chọ mà kia sần chọ chân dương trầu kết nè tranh đầm nào dứt tai xong ở miên cầu đau chia chiêng lươn sáu tiếng mà đằng tứ song te tôi tiếp tay từ miền cứ chờ phù ẩn rư không miền ở vây và còn đáp bàn đấy nhìn không ở ban cái thơ mộc chu nhá tranh đầm đau dứt nó dường đau lên lên đôi pon pon đành chơi mà đạp thỏ đầy dường đau lên lên dù dù ban mau mà đón đau dứt dứt tay dường miền cầu đau bảo dường chẳng đây ca sạc xa đèn sô rin đong tinh mà đong tích bàn tay miền cầu đau cho bà loa chia chiêng à lươn tơ lươn sâu đó tiếng đăng tứ dù tao vợ ạt phải giáo dây đai tê nhiệt nhom chẳng ai bàn cha cha thần xăm xăm cùng một bao cài lô với một đao đôi vật na nó nè nhiệt nhom chẳng khả năng chuyển đổi năng bàn mà lực lang bởi riệp rọt nâng mạch cha tật thể nó chưa đàn nè mà cần nô ấy nó nhiệt nhom chưa đàn mèn tên riệp rọt vẫn ọt tê bàn tay đòi pê về liền năng khay còn đập vào chẹt khả năng ạt tận đây là món ai nhiệt nhôm bột bò được sát chia với sét bỏng ôn được ọc lên nắng bị phía khả năng bành hà đường nặng lớn đang là ti ấy môn đang chọc tròn ao nhiệt nhôm tha tam mà bị bị kia tiền mắc nhiệt nhôm nè lùm ho à cá sờ lá bò vo chiệt ti trại chó nay sát bả say rốt về chiết bảy phnom manon rôm bờ bay chiết tí trạch này mực kia tuần lễ châu lơ sa moha sa co chiết tí trạch chó mạch cha niên ni song khá tạ tay mình cha chỉ đi chỉ ti lì lì nay ca mình tiên cay muối khăn pram chô chăm prong sđap đọ khăn mùi slap nâu tai rụp riêng cột chơ thơ ao nụ cơn bào chiêng cuộc phơm của riêng của viếng rộp thò cầm áng miền tròm chọp đào dột xạ xịt đầy mà rần nạ mần sqol màu xo cua sang cổ sal đầm cắl oi lọ nẹt sài cục thó mình xấu tọt slon anh mô tân đi.